Можно ли совмещать масхабы? То есть есть некоторые люди, которые говорят, что вот я это беру из этого масхаба, вот здесь я думаю, что правильно здесь взять это из этого масхаба. Такие люди есть, вот правильно ли они? هل يمكن صحيح أن مثلا يقول بعض الناس أنا أخذ بعض المسائل من مذهب الحنفي أو من مذهب الشافعي أختار بنفسي، هل هذا صحيح؟ التنقل أو الانتقال من مذهب إلى مذهب ولو في بعض الفروع جائز على الصحيح المشهور من أقوال الأصوليين. Брать некоторые вопросы в некоторых вопросах из других мазхабов это не запрещено, разрешено. لكن بشرطين. Но с двумя условиями. ألا يتتبع الرخص. Первое, чтобы не следовать за разрешенными, то есть только за разрешенными, то есть только за легкими. فتتبع الرخص ينتقي الأسهل من المذهب الحنفي والأسهل من المذهب الشافعي والأسهل من المذهب الحنبلي والأسهل من المذهب بعد ذلك تكون العبادة ليست بشيء يعني أصلا. То есть, например, берет самые легкие из ханафитского мазхаба, самые легкие, что кажется ему из шафиитского мазхаба, и получается, что он берет только самые легкие из всех мазхабов, и получается, что от религии не остается ничего. الشرط الثاني ألا يقع في التلفيق. Второе условие, чтобы он هذا هو التلفيق يعرفونه في الفقه يعني الجمع في مسألة واحدة بين قولين لإمامين مختلفين كلا الإمامين يقول ببطلان هذه المسألة بموجب هذين القولين. يعني أنا سأشرح الآن. يعني تلفيق المسألة не должно быть تلفيقа. تلفيق что это такое сейчас? يعني مثلا الإمام أبو حنيفة رضي الله تعالى عنه يقول أن الفرض في مسح الرأس مقدار الناصية يعني ربع الرأس. Абу Ханифа говорит, что обязательная часть масха головы это насия, 1/4. وإذا مسحت أقل من ربع الرأس هذا وضوء باطل عند الإمام أبي حنيفة. Если менее четверти головы масах сделал, то такой тахарат недействительный по Абу Ханифа. لكن الإمام الشافعي يقول إن كل ما يسمى رأسا فهذا يجزئ حتى ولو كان يعني بضعة شعرات. Но имам Шафи'i говорит, что если протер голову, не имеет значения, даже если несколько волосков, это считается правильным. تمام. بعدين مثلا الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه يقول أنك إذا كنت متوضئا وسلمت على زوجتك وضوءك لا ينتقد. Абу Ханифа говорит, что если, например, после тахарата ты, например, коснулся руки своей жены, тахарат не портится. لكن الإمام الشافعي يقول إنك إذا كنت متوضئا وسلمت على زوجتك فهذا ينقض الوضوء. Но имам Шафи'i говорит, что если после тахарата ты коснулся руки своей жены, то тахарат у тебя портится. وفهمتم هاتين المسألتين؟ التلفيق كيف يحصل؟ فما قرش مسألة نيشك تلفيق نرسله. أنت جئت لتتوضأ. تهرت على الراكدين. فمسحت أقل من ربع الرأس. دكتامرنا أزرق مسح قلدم من شيء تفرتي مسح دل. فأنا قلت لك هذا باطل أنت حنفي. Я говорю, например, у тебя батл, ты же ханафи. فقلت لي أنا سأقلد الإمام الشافعي في هذه المسألة. И ты говоришь, я в этом вопросе следую за шафиитами, шафиитскими. تمام ما في مشكلة. Здесь нет проблем. بعدين أنت توضأت وانتهيت فسلمت على زوجتك. Потом ты взял тахарат и потом поздоровался со своей женой, например, коснулся руки своей жены. فأنا قلت لك هذا باطل أنت شافعي. Я говорю, ты же шафи'i, у тебя же тахарат недействительный. فأنت قلت لي أنا سأقلد الإمام أبا حنيفة في هذه المسألة. Он говорит, в этом вопросе я уже следую за имамом Абу Ханифа. أوكي ما في مشكلة. لكن إذا جئت تدخل إلى الصلاة نقول لك انتظر أنت حنفي أو شافعي؟
أنت إذا كنت حنفيا وضوءك باطل لأنك مسحت أقل من ربع الرأس، وإذا كنت شافعيا وضوءك باطل لأنك سلمت على زوجتك. Потом он идет на намаз, и мы его останавливаем и говорим: ты хочешь по какому намаз прочитать, по ханафи или шафири? Если по ханафи, то у тебя тахарат недействительный, потому что ты менее четверти головы масах сделал. А если по шафири ты хочешь намаз сделать, то тоже недействительный, потому что ты коснулся, тахарат недействительный, коснулся жены. فهذا جمع في مسألة واحدة الصلاة بين قولين لإمامين مختلفين، كل من هذين الإمامين يقول بأن هذه العبادة باطلة باعتبار هذين القولين. И насчет этого намаза каждый имам говорит, что такой намаз недействительный, то есть и с точки зрения ханафитской, потому что тахарат неправильный, и с точки зрения шафиитской у него намаз неправильный, потому что тахарат недействительный. Оба имама говорят, что такой намаз недействительный у него. أما يعني إذا خلاف ذلك لا يقع في تتبع الرخص ولا في التلفيق يعني أهلا وسهلا. Если нету такой проблемы, то разрешается брать некоторые вопросы из других масхабов. Если нет вот этих с двумя условиями, чтобы не было тальфир, вот такого, что оба по обеим имамам, например, у тебя ибадат получается недействительным из-за этого. Намаз Абу Ханифа бойынша, ураза Шафиға бойынша. Yok, namaz orada turur, bir amel turunda söz var. O salat dedi. في معنى الصلاة. مثلا أنا أخالد الإمام أبي حنيفة في أحكام الصلاة، أو أخالد الشافعي في أحكام الصوم مثلا. ما في مشكلة. نعم. مثلا أنا أصلي الجمعة بالشافعي أو أصلي صلوات المكتوبة لا يمنع أحد من ذلك، لا يمنع أحد من ذلك، لكن هي المسألة أنها أيضا تحتاج إلى انضباط علمي. يعني هذا من باب يعني انضباط علمي. كيف؟ يعني الإنسان الذي يمشي في جميع الطرق في وقت واحد هذا لا يصل إلى شيء. يعني الإنسان إذا كان مسافرا فأخذ يمشي في هذا الطريق وفي هذا الطريق وفي هذا الطريق وفي هذا الطريق، هذا إنسان لا يصل ولا بعد 100 سنة. Человек должен знать, к чему он стремится. Даже если он выбирает, у него должна быть цель, и знать он должен, к чему он стремится. А если просто так он будет туда-сюда, то не достигнет цели. يقولون في الحكم: من عرف شيئا عن كل شيء فهو لا يعرف شيئا عن أي شيء. Хикмат, мудрость говорится, что если человек знает все обо всем, то значит этот человек ничего не знает. السؤال الثاني. حد عنده أي سؤال؟ مسح شيء بدعة. مسح الرقبة يعني هل هي بدعة؟ هذا حديث أبي الجهيم رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم توضأ فمسح رأسه حتى بلغ بها القذال. القذال هذا. Здесь действительно, он говорит, что Пророк ﷺ сделал масах и достиг этого затылка. هذا يقصد هو هذا. أيوة. أما هذا تقصد هذا أو هذا؟ ها؟ هو يقصد شيء. затылок или вообще шею? نعم هذا ثابت، هذا سنة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Шею полностью или затылок? Только вот затылок вот. Затылок. هذا السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا حينئذ ينبغي أن يعني يتابع الطالب أحيانا. هذا كتاب اللباب للمنبجي، الحافظ المنبجي، ذكر فيه أدلة الحنفية في المسائل التي يخالفون فيها كثير جدا. أو الغرة المنيفة للإمام القاضي الغزنوي، أو كتاب حافظ مرتضى الزبيدي. هذا يعني كثير جدا أدلة الإمام أبي حنيفة. شو كتاب لنا вот эти любаби и так далее, там указаны доказательства этого. Является сунной ханабильские книги. يعني سلفيهم يقولون أن هذا بدعة كذا. هذا ثابت في النصوص الشرعية، يعني ما في كلام. Это доказано в хадисах, что это является сунной. Тогда вот, например, четкий говорят беда, а вообще есть такое понятие, ну,
хорошая беда, хорошее нововведение. مسبخة وكذا يعني التسبيح هل يوجد بدعة حسنة أو سيئة؟ النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة، ومن سن في الإسلام سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Сунна бывает хороший и плохой, потому что Пророк сам сказал, кто кем инде yaxşı sünnət qilsa İslam dinində ona savabı, ondan sonra amel qiluvchilar savabı. Kim indi нашар, yomon sünnət qilsa, yomon qilsa ему грех и грех тех, которые следовали за ним. وروى الإمام البيهقي في مناقب الإمام الشافعي عن الربيع عن الأصم عن الشافعي أنه رضي الله تعالى عنه قال: البدعة ضربان، يعني قسمان: بدعة وضعت لتخالف سنة فهذه بدعة سيئة لا يعمل بها، وبدعة وضعت لا لتخالف سنة فتلك لا تسمى بدعة لأن الشارع سماها سنة حسنة ووعد عليها بالأجر. Имам Байхақи приводит от имама Шафири, что имам Шафири сказал, есть два нововведения. Один это первый, который противоречит сунне, и это является плохим бид'а. И второе это нововведение, которое не противоречит сунне, и это называется сунна хасана, хороший бид'а или хорошая сунна. И за это только аджр будет. То есть бид'а, которая запрещена, это которая противоречит сунне. Противоречит, который противоречит сунне. من البدع الحسنة تعليم اللغة العربية. Например, موجودا على бид'а хасана это изучение арабского языка является нововведением хасана, хорошим нововведением, хорошим бид'атом. إنشاء المدارس هذا من البدع الحسنة. Создание мадраса. إنشاء السجون للمجرمين هذا لم يكن على عهد. Тюрьма, создание тюрем для этих преступников, например, этого не было во время Пророка. هذا كله لم يكن موجودا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Например, Коран, вот в книжке, да, вот это. السباح يعني. أي هذا. سبحة. أي. هذه مشكلة كبيرة. البدعة لا تدخل في الوسائل أصلا. Бид'а нововведение не считается, не рассматривается в методах или в средствах. يعني لا تسألني هل السجادة التي أصلي عليها بدعة أم لا. هذا ما لا دخل لها في هذا. Неправильный вопрос, что это намаз, это бид'а или не бид'а. ركوب الطائرة وأنا ذاهب إلى الحج هذا بدعة ولا لا؟ Поездка на хадж в самолете, это бид'а или не бид'а? هذه مسألة عجيبة، يعني هذه بحث البدعة لا يدخل في الوسائل أصلا. Вопрос изучения бид'а, что является бид'а или не бид'а, он не рассматривает вопросы методов и средств. هذه وسيلة إلى شيء. ما هو الشيء؟ هذا التسبيح. التسبيح بدعة أم ليس بدعة؟ هذه هي المسألة. لكن لا تسألني هذه الوسيلة بدعة أم لا. هذه السجادة أصلي عليها، الصلاة هذه بدعة أو ليست بدعة؟ هذه هي المسألة. الطائرة أنا أذهب بها إلى الحج بدعة أو ليس بدعة؟ لكن الطائرة نفسها ليست شيء. المنبر الذي يخطب عليه النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذا المنبر بدعة ولا ليس بدعة؟ هذا ليس سؤالا. لكن الخطبة هذه بدعة؟ نعم هذا كلام. Не должно спрашиваться средство, является бид'а или не бид'а. Например, этот тасбих, это просто средство, чтобы считать. Вопрос должен быть такой: тасбих сам по себе, зикр, это бид'а или не бид'а, например, и так далее. Не надо спрашивать, неправильно спрашивать, самолет это бид'а или не бид'а, а хадж сам по себе. То есть самолет является только средством для достижения поклонения, عبادة, например. وبالنسبة لهذه على الخصوص، هذه ألف الإمام السيوطي الحافظ كتابا لطيفا اسمه منحة الفكر في سبحة الذكر.
Имам Суюти специально написал книгу про этот тасбих. Надо читать вот эти книги. والإمام عبد الحي اللكنوي الحنفي إمام لكنوي له كتاب اسمه تحفة الأبرار في سبحة الأذكار. تحفة الأبرار في سبحة الأذكار. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل على مولاتنا جويرية زوجته صلى الله عليه وسلم فوجدها تسبح بالحصى فقال أما زلت على الحال التي تركتك منذ كنت من الصباح على نفس هذه الحال؟ قالت نعم. فقال صلى الله عليه وسلم لقد قلت بعدك 4 كلمات لو وزنت بما قلت اليوم لوزنتهن سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه وامداد كلماته إلى آخره. فهذا رأى زوجته تسبح بالحصى فلم ينكر عليها صلى الله عليه وآله وسلم. Пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям один раз вошел к своей жене и видел, как она камешками считала тасбихинды с утра. Он зашел и сказал: ты все еще что ли сидишь, этот зикр делаешь? Она сказала: да, все сидела. Потом он сказал: я научу тебя 4 словам, если ты скажешь их, то это يعني يساوي أو 4 كلمات. نعم. يقول أفضل يعني وأكثر في الأجر يعني. Это будет лучше, больше савабом, чем будешь сидеть целый день и тасбих делать. То есть он не запретил считать камешками. Вот это даже называется Фатима как-то, да? Не знаю. 33 раза. Какой вопрос? Ну, حتى الشيخ ابن تيمية رحمه الله في الفتاوى يقول السبحة سنة. Имам Ибн Таймия сам говорит, что этот тасбих является сунной. Действительно является сунной. Ибн Таймия ретинде, которого признают салафиты. Один из основателей этого течения. بعض الناس يقولون أن أبا حنيفة قال أن من وجد الحديث فهو مذهبي يعني هكذا. Некоторые есть такие люди, которые говорят, что Абу Ханифа сказал, что если вы найдете хадис, то это мой мазхаб, то есть противоречит моему мазхабу, если хадис, то это мой мазхаб. جيد. جميل. هذا يعني عندنا أنه لا يعمل في الأحكام الشرعية إلا بالحديث الصحيح. Шариат hükümlerinde применяются только правильные хадисы. لكن الحديث الصحيح عند من؟ Но этот правильный хадис у кого? صحيح у кого? الحديث الصحيح في نظر المجتهد الذي يقرر صحته. Правильный сахих хадис — это по взгляду человека, муджтахида, который решает этот хадис, сахих или не сахих. То есть по его взгляду. لأن تصحيح الحديث أو تضعيفه نوع من الاجتهاد. اجتهاد يعني. هذا اجتهاد. Чонки, потому что хукм, этот хадис правильный или неправильный, нуждается в иджтихаде. وأنا سأضرب لكم مثالا على ذلك. Приведу пример. من تدرسون مصطلح حديث؟ مصطلح حديث. إيش كورسين؟ ما هنا في حد يدرس؟ طيب من يستطيع أن يعرف الحديث الصحيح؟ ها؟ ما هو الحديث الصحيح؟ ورشاها كذا ورشاها غير يبي غلب شيء يعني بسال نعم إسناده متصل ورجاله عادل متصل ورجاله عادلون باقي 3 شروط. هذا هو 5. وهم ثقات ثقات أوكي 3 كده. باقي الصفتين لا يشذ ولا أيوة يغالب.
ولا يعل 5 شروط. الحديث الصحيح هو الذي يتوافر فيه 5 شروط. كويس؟ اتصال السند، وأن يكون رواته عدول ضابطون، يعني ثقات، هذه عدل الضابط والثقة. كويس؟ فيبقى الاتصال السند والعدل والعدالة والضبط وعدم الشذوذ وعدم العلة. حد الصحيح مسند بوصله بنقل عدل ضابط عن مثله ولم يكن شذا ولا معللا وهكذا منه إلينا وصل. هكذا يقول. إذن 5 شروط هذه. 5 условий, чтобы хадис был صحيح правильно. أول شرط مثلا، سنضرب مثال على أول شرط، الاتصال. Чтобы цепочка должна быть непрерывной. اتصال السند يعني إيه؟ يعني أن الراوي سمع ممن فوقه وسمع منه من تحته. То есть в передаче хадиса слышал этот хадис от того, у кого взял, и тот, кто взял, у него тоже слышал этот хадис. إذا تحقق ذلك هذا حديث متصل. المحدثون جميعا متفقون على أن الاتصال شرط من شروط الصحة. Все ученые хадисоведы, они единогласны в этом, что чтобы хадис был правильным, у него цепочка должна быть непрерывной. فإذا كان الحديث منقطعا في السند، يعني الراوي لم يسمع من شيخه أو لم يسمع تلميذه منه، فهذا انقطاع، إذن هذا ليس صحيحا. Если цепочка оторвана, например, передатчик не слышал от своего учителя или наоборот, его ученик не слышал от него, это... طيب إذن لابد أن يكون متصلا حتى نحكم بصحته، لكن المحدثون يختلفون في تحقيق هذا الاتصال. Но хадисоведы, ученые хадиса, они сами не единогласны в вопросе, как рассматривать эту непрерывность. سنأخذ مثالين من أئمة المحدثين، الإمام البخاري والإمام مسلم. Например, рассмотрим, как смотрит на это Бухари и как смотрит имам Муслим. الإمام البخاري يقول الاتصال يتحقق إذا ثبت يقينا لقاء الراوي ممن روى عنه. Имам Бухари говорит, что цепочка считается непрерывной, если передатчик хадиса и его ученик, или наоборот, его учитель встречались. То есть нет сомнения, что 100% уверенность, что они встречались. يعني إذا أنا قلت حدثني عبد الملك، الإمام البخاري لا يحكم أن هذا صحيحا إلا إذا ثبت عنده باليقين القطعي أنني لقيت عبد الملك. Если я говорю, например, что слышал от Абд-аль-Малика, имам Бухари говорит, это не является сахихом, пока не будет 100% утверждено, уверено, что они, Хазрат и Абд-аль-Малик Хазрат, встречались на самом деле. الإمام مسلم لا يرى ذلك. Имам Муслим не рассматривает так. يقول يكفي فقط احتمال اللقاء. Имам Муслим говорит, что хватит вероятности, то есть если есть вероятность, была вероятность, что они могли встретиться, это значит считается сахих, то есть цепочка. فمثلا إذا قلت له حدثني عبد الملك، فيقول مثلا عبد الملك كان يعيش في روسيا سنة 2015 وحمد الله ذهب إلى روسيا سنة 2015. لم يثبت عندي أنهما التقيا، لكن احتمال أنهما التقيا، هذا احتمال. Например, он рассматривает так, что Абд-аль-Малик Хазрат, например, в таком-то году он был в Челнах, например, и шейх Хамдулла, например, тоже в это же время был. И есть вероятность, что они встречались, поэтому, значит, цепочка не оторвана. لو طبقنا هذا الكلام على الحكم في الحكم على الأحاديث، فصحيح مسلم هو عند الإمام البخاري ضعيف. Если мы рассмотрим вот эти два взгляда, по Бухари получается, что те хадисы, которые имам Муслим сказал, что это сахих, по Бухари они являются зариф, слабыми. فبأي القولين سنأخذها؟ صحيح مسلم ضعيف ونأخذ بكلام الإمام البخاري. هذا تصحيح وتضعيف اجتهادي على نظر المجتهد. إذن الأئمة الفقهاء أيضا مجتهدون، فهم يصححون ويضعفون بشروطهم، لهم شروط يضبطونها في قبول الخبر وعدم قبوله. وأنتم تدرسون إن شاء الله في الأصول باب كامل عن السنة،
كيف نقبلها وكيف نردها. الحنفية من أكثر الناس تشددا في قبول الأخبار. Поэтому разве можно сказать, например, что хадисы, которые идут в Сахих Муслим, это зариф хадис по Бухари. Поэтому каждый муджтахид, каждый ученый имеет свои взгляды, свои мнения в этих вопросах, делает иджтихад, старается. Точно так же ученые факихи, а муджтахиды, они тоже ставили свои условия, чтобы хадис считался правильным и действовали по нему. И у ханафитов самые жесткие требования к хадисам, к риваятам в этих вопросах. فعلى هذا الإمام أبو حنيفة يقول إذا صح الحديث فهو مذهبي، والإمام الشافعي يقول نفس الكلام، والإمام مالك يقول نفس الكلام. لكن إذا صح يعني إيه؟ يعني صح على شروطي. И поэтому, если имам Абу Ханифа говорит, что если сахих хадис, то это мой мазхаб, он, то есть, подразумевает, что хадисы, которые соответствуют его требованиям, условиям, которые он выставляет к хадисам, чтобы они считались сахих. ولذلك الإمام السيوطي رضي الله عنه في ألفية الحديث ماذا يقول في بعد تعريف الصحيح؟ يقول فخذه حيث حافظ عليه نص أو من كتاب بجمعه يقص. يعني يقول إذا قال أحد الحفاظ هذا صحيح إذن هو صحيح. Поэтому имам Суюти в своей алифият аль-хадис говорит, что бери этот хадис от хафиза, то есть от людей, которые выучили эти хадисы, где бы ты их не нашел, потому что если этот передатчик, ученый, считает, что это хадис сахих, то бери его как хадис сахих. طالما أن أحد المجتهدين في هذا العلم قال بصحته خلاص. Потому что если один из муджтахидов сказал, что этот хадис является сахих, то это принимается. نفترض مثلا الآن هذا يقولون ابن حبان مثلا متساهل في التصحيح، يقولون هكذا. لكن نفترض أننا الآن نحن موجودون وجئنا كل المحدثين في هذا العصر، يعني كل من يعني يشتغل بعلم الحديث الآن، الشيخ الألباني وأحمد بن الصديق وكل الناس هؤلاء، وذهبنا إلى الحافظ ابن حبان فقلنا له هذا الحديث صحيح أو ضعيف؟ فقال صحيح. هذا من يجرؤ أن يعارض من هؤلاء؟ يعني هذا كلهم لو اجتمعوا لا يأتون في يعني بعلومهم كلها مثل علم الإمام ابن حبان بالحديث. يعني Например, хадис-совет, ученый хадиса Ибн Хиббан был. Если, например, хотя люди считали его, что он облегчает в вопросах условий хадиса, если, например, сейчас собрались все люди, которые знают хадис-советы современные, и сказали бы, привели бы какой-то хадис, и Ибн Хиббан, если скажет, даже если он облегчает в этих вопросах, если он скажет, что этот хадис, например, сахих, кто может противоречить ему? Никто не сможет противоречить ему, потому что его знания больше, чем все эти хадисоведы сегодняшние. У него дорожа и знания больше. Поэтому никто не будет, если Ибн Хиббан сказал, что это сахих, никто, даже если все соберутся, ни один из них не будет против этого, потому что их дорожа это большое.